Na sia i mata guai. Thupi ei, khatvei in pahtawi khutbetna pia lai ziahziah dih ni. Ina, tuni thuvanpipa mah tawh pawlpi lam pan thuzaksakna i zak tak ciang tha ngah ngei hi khua a tungtawn panin ah mate in Topa in ah na hong sem. Tunin bang phawk ka hiam cih leh hih khua a hong makaisak pa Suan No mahmah zong maw tawh, hih hangin ah tampi hih tui naptui tawh maw tawh, an sepna pankhiatna om ding ahi a, tua i gah hangin zong hi ding a, i panpihna khangnote kipiakkhiatnate pen tunin Topa in ah hong ciaptehsakna hi ci-in ah tua Topa tawh lungdam ko-in khatvei pahtawina khutbetna pia lai dih ni. Amen. Topa minthanna hi ngiat ta hen. Topa minthanna hi ngiat ta hen. Khai le guai, tu-in ah i vekin a dingto dih ni, Topa zahtakna tawh. Tu teng pen i home cell kipelh toto in ah, i thuzakte home cell ah no bang na ci uh hiam cih khangin ah, i ciapteh dan tam lua liang hiam, kipelh lua hiam, kikupna tawm pian le kilawm sa ing mate kong et dan. Hi na, tuni a kipanin ah limtakin a ciamteh kik ding hang a, i home cell ah pulak ziahziah kik ding. Amen. Tua dingin ah na gei-ate na kihopih uh. Tuni a kipan home cell ah i pulak ding kiciamteh taktak taktak ni na kici dih vo guai. Amen. Amen. Tua hi ei. Hih mualmual lo ding, ciamteh setset ding na kici lai vo. Pulak setset ding na kici vo maw. Khai le guai, tuni in ah eite lakah hun hong zang ding a kammal hong pulak ding pen i siapa hi, Sia Thang Bawi hi ding hi. Eimah muakna in Lai Siangtho a puate in ah, i Lai Siangthote a van nawn ah maw tawh lipto ni in ah, ka nungah hehpih takin ah hong zui ngeingai vo. Topa aw, na kammal tungah kong kinga ngiat hi. Kha Siangtho aw, ka kisapna hong hopih ngiat ta in. Tuni ka zak ding kammalte in ka nuntakna hong khel nading hong hisak ngiat ta in. Jesu min tawh ka pulak hi. Amen. Khut beng ziahziah tawh kipsak ni la. Tuna halleluiah ci-in ah pulak ni la, tua ciang siapa samto hi ni. Khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Hei, hei, hei. Amen. I vekpi in ah ding suak ni in ah Lai Siangtho Topa kammal simkhawm ni. Luka lian 12 a neu 32 panin ah 34. I vekpi in ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, tuuhon tawmnote aw, lau-in lunghimawh kei un. Na Pa un ama ukna sungah ukna thu a nei dingin a hong sehsa ahi hi. Na neihsa uh zuak unla, mizawngte tungah tua sumte na pia un. Note adingin a sia thei lo sumkholna na bawl unla, gutate in a luh zawh lohna, leikha in zong a nek zawh lohna, cikmahin a kiam ngei lo, a kiam ngei het lohna ding mun vantungah na sumte uh na khol un. Khut beng ziahziah in Topa kammal muak khawm ni maw. Halleluiah. Khai le nguai, na kino set unla. Tuni tha ngah ngiat ing ci-in na kino set photphot vo na. Amen. Tuni tha ngah ngiat ing. Halleluiah. Na maitaina in hong suaktasak hi ci-in na taklamate na nosiat lai o leh. Halleluiah. Na taklamate kiangah na maitaina in hong suaktasak hi na ci o. Halleluiah. Na veilamate kiangah tun naitakin na hopih inla, om hithiat inla, thu ngai in na ci o. Amen. Amen. Khut beng ziahziah in ah i vekpi in ah tu kik ni ei leh maw. Halleluiah. Luka lian 12, a neu 32na panin ah 34na sung bulphuh in ah tuni-in a sia thei lo sumkholna cih thulu tawh hong kinging ing. Kong kingin zong tam sim, lai-in zong hong kinging ing, lai lo-in ah zong hong kinging ing, ahi zongin a hunte enkhawm in ah Topa kammal a bantakin ah simkhawm ing in ah Topa min tawh hong zawn ing. I nuntakna sungah tu laitakin ah hih kim le paam nuntakna lungngai lehang, i nuntakna sungah tu nungkal hun sungin ah tuikulh khatah ISIS te omna, migilote omna munah America ten bom khiatin, bom pong 8000 a gik khat khiat ci ahi zongin, zani news te ah i et tak ciangin ah tu laitakin Saudi Arabia te i zinan thuatna pen mun nihte, Iran te tawh kipawl inga kilamen Houthi rebel te in ah bom khiat ahih manin ngamsung daihna a si a le pai teng buaina om khang hi ci ahi zongin, ciangin ah i nuntakna sungah hih kim le paam hih America mahmah ah tu laitaka i sanggam mipihte Indianapolis lamah thau kiluhna hanga, inn kiluh, thau sai kiluhna hanga vaite ahi zongin, a sawt lo mah in ah zong pautawng ahi zongin, kiza ziahziah in ah leitungah thuhoih i zak ding sangin ah thusia i zak ding, i muh ding tamzaw hi. Tua thusiate in ah i lungsim hong ukin, tua thuhoih lote in ah i ngaihsutna hong uk ahih manin, tuni-in ah Pasian mai-ah tuni-in drama i la ahi, lainatna luankhite i daitakin ngai dih ve ci ahi zongin, mission sawlkhiatna sungah i kalsuan nangin ah mission nasep nangin Mangmang Mangpi le Isaac Mangpite i khahkhiatna ahi zongin, hih ciang tawh inn lam zuan hi leng zong tuni-in ah Topa na sem khin hi ci-in ka mu hi. Topa minthang ta hen. I Topa na sem khin, i Topa in hong ompih khin, i lungtangte sungah Topa Kha in hong luah khin a, ahi zongin tute i thahat zawk sem nangin, i picin zawk sem nangin, tuni-in ah hih Luka 12, 32na panin 34na, a sia thei lo sumkholna cih tawh Topa kammal a ngaikhawm dingin ah hong zawn ing. Hih pulpit ah i din tak ciangin ah kua tengin thu ngai a, kua tengin phone tok a, kua teng pusuak a, kua teng kiho a, kua teng kidehsim hiam cih pen kitel lel hi. Tua ahih manin ah thu limtakin ah ngai in ah tuni-in ah i tel lohna om leh hong dong leh un. I nuntakna sungah tintanna piak thei lian hong kinging ka hih manin ah damtakin ah pai ing hang a, ahi zongin ah nai 2 le a langkan, nai 2 le a lang sung a kingawm in ah nai 5 kim a man ning in ah hong ngel ing hi. I Lai Siangtho simna i et tak ciangin ah, tuuhon tawmnote aw, lau in lunghimawh kei un. I nuntakna sungah tu laitakin i lunghihmawh tam hi, i lau tam hi, i dipkuatna tam hi. Nasep pan hong kikhawlsak kha leh, ka nasep pan hong kitawpsak kha leh, ka tate hong khangcingin hong lettak uh teh, ka a nu a pa hong it loin om kha leh, mailam nuntakna sungah ka bilte hong cing kei kha leh, mailam nuntakna sungah nat le sat, liamna, baina thuak kha leng ci-in lau in i lunghihmawh tam hi. I lunghihmawh tam ahih manin i ngaihsutna sungah i muanzawh lohna hong khanglian ahih manin ah, ahi zongin Jesu in hih pen tua ei thuak bek, ei phutkhak bek hi loin Jesu in ah nungzuite hun lai na phukha ahih manin ah, Pasian tate ahi mite tungah Jesu in tunin na lunghihmawh uh, na launa uh tamsak kei un. Pasian ka hihna thei un. Tunin vantungah na sum uh khol le uh cin, note adingin lungkhamna om lo ding hi ci-a hong kamvaikhakna hi. Nuntakna sungah sum om leh na khempeuh a piang thei danin kingaihsun hi. Ken zong ngaihsun kha ngei ing. Sum tampi nei lehang, i kha sum tampi hileh, bank account sungah sum tampi om leh, i nasepna ah sum tampi om leh, hih sum le pai tampi takte in hih leitungah na sem zo lel hi lo ahi hiam ci-in ah kei nangawnin ka ngaihsut hun tampi tak om hi. Ahi zongin i ngaihsut ding thu nungin a sihna ah ka pulak mah bangin, pastor a sem Jared Wilson nangawn pen Pasian na sem pastor hi napi-in, Pasian i sawl a sem hi napi-in, bang thu teng hiam thei loin lungkimna om thei tuan lo-in ah, amah le amah sih, kisihlawh hi. Tulaitakin i news sungah a man maw a man lo kithei lo-in ah, Pasian mizat minthang i Benny Hinn nangawn pen ka zuau ka pulak kha hi, thuman thutak ka genta ding hi ci-in ah TV, social media sung nangawn ah kikhah hi. Nung in ah Australia ah Hillsong-te makaipipa, video sungah Sia Mungte pawl mah hiam aw khat in ah a khahna om in cin, tuate nangawn Pasian a um hi napi-in na khat a nget a ngah lah manin a lungkim zo loin makaipi ahihna panin ah khawlin, tunin hihte i pulak tak ciang amaute a nuntakna uh a khasiathuai dinmun a tung ahih manin tuni-in na hatna sang, na sum le pai sang Jesu muang zaw ding hi hang. Halleluiah. I pilna i siamnate in ah lawhcinna hong pia mah, i melhoihnate in ah zong mite lakah maipha hong ngahsak mah. Nung in ah Kawl ah ka kal leh Kawl a niangtui sai khat, nungak khat in ah, "Siapa, Zan Awng tawh kithei kha ngei na hiam?" hong ci ahi ve. Tua leh ZTS a siapi, Sia Khampi in ah, aman amah a suak manlang ahih ciang ken ka donna hong sei lo in ah, hih numei pen Zan Awng hong tawh hong teh ahih teh tei tak lo ing hi ci khat ah ken ka ngaihsun hi. Sia Khampi pen pil amah a khuak manlang ahih tak ciang a, "သိတော့မသိဘူး၊ အမျိုးတော်တယ်" ci se ahi ve. Tunin i melhoihna, i hoihna khempeuh tunin ah muang zenzen ing hi leng hih leitungah muantak het loin, i hauhnate muantak het loin, zing mah thai mah a beimang ding sum le pai le pilna siamna le neih le lam hi lel hi. Mihau tampi zawng kik lel uh hi. Tua ahih manin tunin ah i thulu a om mah bangin ah i sumte, sum omna ah i lungsim om hi ci ahi zongin, i sumte vantungah khol ding hi ci ahi zongin, a sia thei lo vantungah i sumte i khol nangin ah koi lai hiam cih leh khatna ah sum i neih tak ciangin ah koi lai mun sep, koi lai munah bit pen hiam ci-a a kilungkham ahi ve. Koi lai munah met thei ding, koi lai munah hi leh khang thei ding ci-a sum neite a buai hi in ah, tu ciang Pasian hehpihna tawh kei buai het lo ka hi ve. Om lo ahih cianga. Ahi hang tampi a neite in inn mun lei zaw ing maw, koi lai munah sum met tam a, koi lai munah sum le pai kicing a, koi lai munah na sem le hang met ing hiam ci-in lungkhamin a sum uh tawh a buai uh ahi hi. Ahi zongin i Lai Siangtho in hong hilh thu pen lei kha in ne thei lo ci hi. Halleluiah. Nguai na taklam a te na hopih inla lei kha suak ken na ci o. Halleluiah. Tuni-in ah i sum khol nang vantungah khol lo ahih manin lei kha suak hi hang e. Tua ahih manin i sumte lei kha in ne. Tua ahih manin i Lai Siangtho ah lei kha in a nek theih lohna ci ahih manin ah koi lai hiam cih pen vantung hi a, tuni-in nang le kei lei kha i hi kha hiam? A nihna ah gutate in luh thei lo. Kei na nungate na inla, na en leuleu inla, nang guta na hi a lawm na ci o. Khai le nguai, a guta ngei lo teng khut lam ni, a guta ngei lo teng. E hei sai. Thu nget ngel kul ve. A guta lo om lo dan hi ta ve. Kuaman khut lam lo. Nguai na lungtang sungah nong lap loh man hi in, a kei hoih hing ci-in ah na lungtang sungah om khan um mawh ing. Ahi hang na zi theih loh kala na na leisim, na pasal theih loh kala na na leisim pen a guta hi ci. Paunak Lai Siangtho sungah nu le pa theih loh kala lakna la i laksak pen zong guta ci hi. Nguai, nong huh uh leh hih teng pen a guta vive ci leng a khut lam ngam lo vive. Topa'n i dinmun hong kitelsak ta hen. Ute naute, Pasian mai-ah i hat zawh lohna, Pasian mai-ah sum le pai i khol zawh lohna pen i dinmun guta hi leh guta hi lam thei lo. Lei kha, lei kha te pawl pen tua kunpawng sahdah mumuamte deuh leh kilawm maw? Na khasia un la. I dinmun i kitel loh mana i piakkhiatna zong kitel zo lo, i sepna zong kitel zo lo, i dinmun zong kitel zo lo in kipuahphat nang nangawn a tel zo lote i ve. Leikhan a nek thei lohna, a kiam thei lo sumkholna, a kiam thei lo sumkholna. Tua tak ciangin i nuntakna sungah tu-in hih sumkholna in ah vantung ci ahih manin sehsuah piak dan tuni-in ah kikum khawm nuam hi hang. A masa in ah piakkhiatna pen sumkholna hi. Tua ahih man tua piakkhiatnate sungah thu thum tuni-in ah a tomin kikum in ah, sawma khat piakna ahi zongin, cit piakna ahi zongin, anpal piakna ahi zongin ah kikum khawm leng lunggulh hi hang. Sawma khat, sawma khat piakna a masa in ah kikum khawm nuam hang. Ni khat ni-in ah ci, mipa khat in ah kei sawma khat mantakin ka pia hi. Ka ngahzah sung panin sawma khat kumpi tax-te lakhia in ah, kumpi tax-te hong piak man hong lut zahzah pen ka sum panin ah lakhia ngiat in ah sehsuah sawma khat ka pia hi, kei a man pen hi ing ci. Khat in ah, nang tu maw, kei sawma nih pia ing. Ka ngahna sum le paite sung panin ah seh sawm suah seh nih khenkhia in Pasian ingin ka pia hi. A thumna pan hong dem ta. Kei sehsuah ka piak ciangin za ah za a vekin ah pia ing. Ka sum ngah teng khempeuh vanah lawnto in, Topa Pasian, ka sum khempeuh nang tang o, ci-in ah hong kia leh teng bek zang hing ci hi ci. Tuni-in ah i sehsuah piak zia, i sawma khat piak zia in tuni-in ah hong kia kik teng mah a zang kha i hiam cih tuni-in ah i lungngaih ingin a pulak nuam ing. Tua manin sawma khat pen Piancilna a lian 28 sungah Abraham i pupi ahi Abraham in na pan a, tua lai munah sawma khat pen, sorry, Piancilna 14, Piancilna 14 a neu 19 panin ah 20 hi-in ah, Abraham in ah a piakna hi a, hih sawma khat piakna pen lungdam kohna ahi hi. A lungdamte in a pia hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Halleluiah. Kuama sawl hi lo. Siate pulak man hi lo. ZBCA benefit-te ngah nop man zong hi se lo. Pawlpi benefit-te ngah nop man hi lo. Lungsim sung pana Pasian kepna, Pasian cinna, Pasian liahna, dalna, lungdamna hang a piakkhiatna hi ve aw. Halleluiah. Abraham in ah Kedorlaomer ci-in ah hih kuam sungah gualzo in hong ciah tak ciangin, a galte zo in, a lauhuaina dipkuatnate zo in, inn hong zotna lampi ah hong tun tak ciangin ah, Melkhizedek siampipa in lampi ah va dawntuah in, thupha va pai in ah, aman ah Abraham in thupha ngah ta hen, nang hong bawlpa Pasian in thupha ngah ta hen ci-in thupha pia a, hih lai mun Abraham in a lungsim sung panin a suak Topa a itna, gualzawhna pia, Topa tungah a lungdam manin Melkhizedek siampipa tungah a sawma khat pia hi. Topa minthang ta hen. Tuni-in a mite hong sawl man hi kei hen la, na lungdam manin sawma khat a pia hi ta in. Na kipak man, na sep na neih man, sum le pai hih leitungah nang hong damsak Topa, nang hong nei Topa ahi lam na lungdamna hanga piakna pen lungdamna hanga piakna sawma khat hi. A nihna ah kiciamna tungtawnin piakna sawma khat hi-in ah, dena ka sial, ka kong pulak pen Piancilna a lian 28 a neu 20 panin 22-na sung hi-in ah, tua pen Jacob i kiciamna hi. A u tawh, Esau tawh buai in ah hong paikhiat tak ciangin lampi ah Topa tungah kiciam in ah, Pasian thupha a piak, Abraham i a piaknate aman tel cihtaka a pu i tungtawnin tel ahih manin ah, daupaina le lawhcinna le Pasian kepna a ngah nangin a kiciamna kammal hi-in, khatna ah hih a kiciamnate sungah Pasian in hong ompih a, Pasian, nangmah Pasian in nong kep a, nek ding an le tui nong piak a, lungnuam takin inn nong ciah kiksak a, ahih leh nangmah Pasian letna ka pulak ding a, ka ngah sung pan sawma khat kong pia ding hi, ci hi. Sawma khat pen Mali pan na kiciamna hanga, nasep ka ngah leh ci-in na kiciamna hanga piakna zong hi kha thei dinga, sawma khat pen Pasian tungah i kiciamna hi. Pasian in thupha tampi tak pia takpi in, Piancilna lian 32 a neu 13na panin a 15na sungah a u Esau tawh kilem nang hong pai tak ciangin ah, kelpi 200, nguai letsong a piak ziau hi ei nguai. Kelpi 200, keltal 20, tuupi 200, tuutal 20, kalaoh nawisuk hi sese ei, kalaoh nawisuk 30 le a note, bawngpi 40, bawngtal 10, lapi 20, latal 10, a sanggampa Esau maimuh nangin Pasian in lawhcinna a piak takte hih teng letsong a pia ziau hi. Topa minthang ta hen. Topa in hong lawhcingsak in, hong picingsak in, i ngan neih, i lo neihte hong metsak in ahih leh, tunin hihte, tunin ah letsong a kipia pak pen hih zah hi a, bangzah ta hau cih tunin ah i muh thei thu hi. A thumna ah sawma khat pen thupha ngahna hi. Sawma khat pen, sawma khat piakna pen Malakhi a lian 3 a neu 9na sungah mu hang a, tua sawma khat a piate pen a khatna ah vantung kongkhakte hong ding, a nihna ah na hoih tampi hong piakna Pasian in hong musak ding, a thumna ah lo ah ante kauphen ni lo ding, a lina ah lengguite ngah pha mahmah ding, a ngana ah gam hoih in tenna gam hoih, lei hoih suak ding, a gukna ah a nuamsa minam suak ding. Khut beng ni, Topa pahtawi ni. Sawma khat a pia tangtangte a minam nangawn uh phattuamna ngah in, a lenggui, a gam tenna ngah hoih suak. Nang le kei in tunin company tatuam ah i lo hi ei, tu laitaka i company-te. Tua lai sepna ah tuni in citak takin sawma khat i piak ahih leh lo hoih hong suak ding hi. Halleluiah. Lei hoih hong suak lel ding a, i company ah lay off cihte om lo in ah, overtime cihte hong om ding hi. Amen. Zakiatna mikhiam cihte om nawn lo in ah, zakhanna mikhanna hong om ding hi. Tunin i Topa in sawma khat tungah a thakin telthakna hong guan ngiat ta hen. Tua manin hih sawma khat thupha, Topa thupha a piak mite pen Thuhilhna lian 28 a neu 1 panin ah 14, Thuhilhna lian 28 neu 1 panin ah 14na sungah thupha nam, thupha Topa thu manga a zui mite tungah Moses in i tungah Pasian in a ciam thu nam 12 hong pulak nuam ing. A khatna ah minam dangte sangin lianzaw ding ci. Halleluiah. Khuapi sung le lote a thupha ngah mi suak ding. A thumna suan le khak le leitangin thupha ngah ding. Ganhing tuu le keel bawng le bawngte in thupha ngah ding. Ngana ah galte zawhzawhna hong pia ding. Gukna ah siangtho in hong kipsak ding. Sagihna ah nakpi takin hong hausak ding. Giatna ah na hoih kholhna vantung hong hon ding. Halleluiah. Leibate hi loin leitawi a piate hi ding. A ut peuhmah khut bengin na Topa pahtawi ni ei nguai. Leitawi hi lo, leibate hi lo, leitawi a pia zote hi ding. Mi nungzui loin mite mai-ah a makai in hong bawl ding. Nuai kiat loin tunglam bek a kah ding. A dawn lamah hong koih loin a bul lamah hong koih ding Topa hi. Halleluiah. Tua pen Israelte Pasian zong hi, eite Pasian zong ahi hi. Tua manin sawma khat piak loh manin hih Malakhi a lian 3 a neu 8na, Paunak a lian 6 a neu 30, 31 le Haggai a lian 1 a neu 9na le Late 107 tang 30 le tang 4na sungah thu sagih in ah sehsuah sawma khat a pia lote. Khatna ah guta hong ci hi. Dena khut lap ngam loh pen a man hi maw, guta. Nguai, mi i et vat teh guktak mel i sak pawlkhat om ahi ve. In kisai vet lo maw. Tua ciangin ah mi pawlkhat i et tak ciangin i pum huat hong om thei ve. Tuni-in ah Pasian in sawma khat na piak loh teh guta hong ci nambat khat. A nihna ah sawma khat a gute hong ci ngiat. A thumna ah biakpiakna nong guksak uh hi ci ngiat ei nguai, biakpiakna. Sawma khat i piak loh ciang biakpiakna hong guksak. Minam bup in ah, i minam bup in ah guta hong ci hi. I minam bup in ah guta hong ci hi. A ngana ah a zah sagih kilohsakin a neih khempeuh a piak kul ding hi ci, sawma khat a pia lote. Neih, a zah sagih kilohsakin a neih khempeuh piak kul ding. Neihsa khempeuh Kimutkhiatsak ding nguai, kimutkhiatsak lo zong i ban sung om man mahmah lo hi ven. Hong kimutkhiatsak lai le bang ci ding. A sagihna ah lei hoihsa pen cilei suak ding a, luitui pen leikeu suak ding hi. Na nuntakna, ka nuntakna sungah Topa hong ci bang i zuih loh manin ah, a hing kim lai a keu suak in, a khum kim lai cilei a al suak in ah, thupha kingah loh lawi cih pulak nuam ing. A lina ah sawma khat pen biakpiakna hi nguai. Den in ah i pulaksa biakpiakna nong guksak uh hi ci ahih manin, sawma khat i piakna pen biakpiakna hi ngiat hi. Piancilna a lian 25na sungah i et tak ciangin ah, Topa in Moses, Piancilna a lian 25 neu 1 panin 2na sungah, Topa in Moses kiangah, amaute in kei a dingin biakna hong paipih nadingin Israel mite kiangah gen in. A pia nuam mi peuhmah tung panin kei a dingin biakna na sang ding hi. Ngun le kham ahi zongin, van le na ahi zongin na sang ding hi, ci ahih manin, tuni-in ah Pasian a dinga sawma khat i piak pen biakpiakna hi. Koikoi ah Buddhist na hi zongin, Muslim na hi zongin, koikoi biakna om ta lecin, sawma khat ahi loh hangin piakna om lo, biakpiakna, biakna om lo ahih manin, tun i nuntakna sungah sawma khat i piakna pen i biakpiakna hi. Mate lian 23:23na sungah, mihoih a kineihkhem no Farisaite aw, gimna na thuak ding uh hi. Note in Pasian tungah lengmasel, masala le kum simin singnamtui a kipanin mehnamtui khe, mehnam khempeuh sawma khat pia napi-in, thukham sungah a thupi zaw ahi thutang, hehpihna le thumaante na don kei uh hi. A dangte nusia tuan loin hih thute na zuih ding uh hi. Sawma khat bek i Topa in hong kal loin ah, sawma khat khit ciangin thumaanna ahi zongin, hehpihna ahi zongin, thutang ahi zongin ah i Topa in hong kalin, Jesu in Farisai mite a mawhsakna hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tuni-in nang le kei Pasian in ah hih i nuntakna hu hong kopna sungah piakkhiatna i piak tak ciangin kiphal taka piak ding i Topa in hong deih a. Tua ahih manin hih sawma khat pen Pasian i biakpiakna ahih manin ah, Siampi Laibu a lian 27 a neu 30, 31na sungah hih bangin ah na pulak hi. Sawma khat pen leitang panin ah, leitung khaituhna panin ah a piang singgahte, khaicite, bawnghon le tuuhon le keelhon, ganhing khempeuh, tua tak ciangin ah a sawma khat a kikhesa pen kikhek thei lo ding hi. Kitan kik thei lo ding hi. A kitat kik a ahih leh a zah nga pan seh khat, nga ah khat behlap in ah tan kik ding hi ci-in na pulak hi. Tuni-in sawma khat pen i muhna i lo pan nung in ah, i siate kua le Sia Biak Lian hi a le khat in ah, inn lamah upate siate kiangah an pal cih dan ahi zongin ah, vai khat papo hong kipia leh ka pawlpi mite in an teh thei puam bek mu in a dang peuhmah mu in nei lo hi ci-a lai ang pulak ngei ve maw. In ka pulak nop in ah tuni-in leitang pan a piang khaicipa, singgahpa, bawnghonpa, tuuhonpa, ganhingpa in kikhek thei lo, kitan thei lo hi. Sawma khat pen biakpiakna ahih manin ah i ngahna panin a kimin biakinn ah i paipih ding hi. Biakinn i cih pen Pasian thu um mite kikaihkhopna hi-in, Pasian thu um mite i thungetkhopna mun hi-in, Pasian siampite, Pasian nasemte i nasepna ahih man biakinn ah tun hi hang. Tulaitakin a diakin ah ei pawlpi in ah i veng tek ah kidong hi hang. Pawlkhatte in ah hih sehsuah pen dihdih laizang biakinn ah i tut ding hi lo maw ci-in. Tuni-in na vengte uh a makaite in biakinn hong tun lo cih bang hi lo hi, biakinn hong tun hi, Topa'n telsiamsak ta hen. Na innvuang kikhen thungetna tawh na ap khit uh takteh amaute in ah hih biakbuk sungah hong paipih uh a, hih biakbuk sungah hong paipih in ah a ngah zahzah uh a sayen in ah sumkempute tawh hong bawl in, hih a mai-ah ki-ap a, biakinn hong tun hi, lungiang kha kei un. I makaite i thu i manna in Pasian tungah i biakpiakna hi. I makaite i thu i zuihna in Pasian sungah i nuntakna thak hi. Tua ahih manin Pasian hih sawma khat pen i biakpiakna ahih manin ah, i vaihawmnate tunin i sumpite i kaikhopna sungah biakinn ah a kim a i tut ding hi. Biakpiakna ahih manin Pasian nasemte in zong a sawma khat uh a piak tete kul hi. Gamlak Vakna lian 18 a neu 26 le Nehemiah a lian 10 a neu 38na sungah, kei Pasian nasem hi nge, kei missionary hi nge, kei zong hong kihuh bek hi e, cih hi loin, i ngahzah koi mun koi pan ngah ta lehang, i ngahzah pen Pasian nasemte in zong sawma khat a piak kul hi. Sawma khat ka tawpna hangin ah, sawma khat pen Pasian tawh i kizopna hi. I innkuan sungah tu laitakin ah nasemte, tangvalte, i innkuan sungah Topa in hong telsak mahmah khat pen, tu laitakin ah nasem khat, tangval khat, single khat na hih hang, na sum ngah pen na nu 200 ahi zongin, 300 ahi zongin na ap takteh, vai haksa na neih ciang na nu le na pa tavuan cihna hi. Topa in telsiamsak ta hen. Na ap loh tak ciang na nu le na pa tavuan peng hi. Na sanggamte tavuan peng hi. Tuma bangin hih sawma khat zong Pasian tawh i kizopna ahih manin, na kizop lohteh Pasian in tavuan hong la lo ding cihna hi. Tua ahih manin i nuntakna ah i sawma khat, i sumte tuni-in ah i piak ding hi a, Gamlak Vakna lian 18, 21 le Thuhilhna 24, 29 sungah sehsuah, zat theihna le nek theihna na omin, khatna siampite, nihna Levi mite, thumna pemtate, pa nei lote, tagahte, meigong numeite, Pasian nasemte. Tunin sehsuah i piak manin vantung gam kitung lo a, ahi zongin sehsuah i piak manin i thupha i ngaih manin ah, tunin a siate in na piak tete nang uh kong pulak uh pen nang thupha ing hi. Halleluiah. Khai leng wan na taklam a te na len o, nang thupha ing hi ei lawm, tua kipulak na ci o. Na ngah zahzah uh siate in a tang hi le ung gen ngamhuai lo hi. Pulak ngamhuai lo hi. Ahi hang tuni-in nang thupha ngah nang, nang lawhcin nang, nang daupai nang, nang picin nang, na bangkua sungah nopna om nang ahih manin tuni-in ah deihsak takin a kipulak hi hang. Topa in telsiamsak ta hen. A nihna ah, tomlak totong in ah, citpiakna. Hih citpiakna pen sawma khat khit ciangah i khenkhiat citpiakna hi in ah, mission huhna zong kizang thei ei. A sen i khen nop leh zong kikhen thei. Biakinn lamna in zong kizang sei. Mi khat lapgipina zong kizang thei. Kipawlna khat peuhpeuh tungah zong kipia thei in, citpiakna pen i Topa in hong kal hi. Thuhilhkikna lian 16, Thuhilhkikna lian 16, 17na ah, amaute khut hawm guakin Topa mai-ah kilak lo ding uh hi. Topa Pasian in note thupha hong piakna sa tawh kizui-in mi khempeuh in ama hih theih bang ciatin pia ding hi. Na hih zawhzah tawh piakna hi. Topa mai-ah eima hanciam zawhzah tawh piakna hi. Luka lian 6 a neu 38 ah, midangte tungah pia un, tua hileh Pasian in note tungah zong hong pia ding hi. Bang hang hiam cihleh midangte na piakna uh tawh kizui-in a henhen, a tatah, a dimletin Pasian in note tungah hong pia ding hi. Luka lian 6 a neu 38. Pasian i a hen a tah a na innkuan sungah thupha hong piak nangin tuni-in ah citpiakna kitangsam hi ci pulak nuam ing. Mi pawlkhat in sum zang ziahziah napi-in hau semsem a, mi pawlkhat in sum zang ziahziah, i et bang ciah cik zek ei. Mi pawlkhat in sum zang ziahziah napi-in hau semsem a, mi pawlkhat cil mahmah napi zawng semsem hi. Cil cih taka cil a i neih loh pen a buaihuai mahmah khat hi. Ken buaihuai ka sak pen thu hi. I sum zat ding om lo, cil lai ahih ciangin tu sangah haksa zaw om lo ei. Tua ahih manin Paunak a lian 11 a neu 24na hi. Luka lian 14:13na sungah i et ciangin ah, hih piakkhiatna, citpiakna pen lam-et om nawn loin, hong piak kik ding lam-et zong om nawn loin ah, na huh na panpihna hi. Mizawngte, khelbaite, khezawte, mittawte huhna ahi hi. Jesu in a hau tangvalpa nungin ah Sia Thang San hun lai-in i pulak pen, Na neihsa teng zuak inla, ci a, hau tangvalpa hong pulakna ah, na neihsa teng zuak inla, na sumkhol mizawngte hawmsak in, tua hileh vantungah sum na hau ding hi. Luka lian 19 neu 21na na pulak in ah, mission nasep nang, Korintu pawlpite tungah, Macedonia pawlpite tungah, Judea gam mission nasep nang a pulaknate ah, mittaw, khelbai, cimawh, dongtuakte tunga i piakna pen citpiakna hi in ah, ngah kik ding lametna zong hi lian lo, Topa in ah ong kalh zong hi lo in ah, Topa na itna, na nuntakpihna tawh piakkhiatna hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah tunin kei nang in Topa tungah citpiakna kitangsam hi hang. A thumna ah anpal, anpal pen i zaksa hi in ah, koi mun ah kipia hiam cih leh biakinn ah Pasian mite kikhopkhopna ah, ama min suanga omkhopna biakpiakna sungah anpal kikhia. Paikhiatna 43:19na sungah Mosi tungah Topa in a ci hiam cih leh, note in na anpalte uh lakah a tung masa pen Topa na Pasian uh inn ah na paipih ding uh hi, ci hi. Na neihsa na anpalte tawh Topa zahtak in, tua hileh na ansalte an tawh kidim ding a, beldim letin lenggahzu na nei ding hi. Paunak a lian 3 a neu 9 panin 10. Note in naubu a hong masa khempeuh Topa adingin na tuam koih ding uh hi. Na ganhing uh a tacil a pa khempeuh zong Topa a hi ding hi. A nu pa lo sase hi lai-ah ka hehsuak. Note in naubu a hong masa khempeuh Topa adingin na tuam koih ding uh hi. Na ganhing uh a tacil a pa khempeuh zong Topa a hi ding hi. A nu zong hi lel le, amau Judah ngeina ah numeite kisim lo hi bilbel ahih cianga tua hang hi in ah, na khasia kei vo. Tacil tawh Topa biakpiakna a deih i Pasian hi ei. A cil, a piang cil, a piang masa, lo panin a ngah masa, ganhing panin a suak masa, Topa in deih a, hihte a piate tungah thupha a omna hi. Ahi hangin tacil pen Topa a hi khin zo ahih manin, kuamah in ganhing tacilte ap thei lo ding, biakpiakna ah pia thei lo ding hi ci. Amaute na biakpiakna ah sisan tawh biakpiakna om ahih manin, ahi hang hih tacilte pen Pasian a siampite, ahih kei leh Pasian nasemte in kikoih khin ahih manin, kuamah in zang thei lo hi a cihna thu hi. Tua ahih manin anpal a pia mite tungah i ansalte an tawh kidim ding, a dim le nuntakna ngah ding, i neihsate Topa mai a siangtho suak ding. Halleluiah. A siangtho suak ding. I inn sungah thupha namkim hong tung ding, innkuan sungah Topa lungkimna hong tung ding. Tunin hih i piakkhiatna pen tu-in ah sawma khat bang hileh, sawma khat ciangin ah ei lakah sawma kua cian a, hih sawma kua pen en zangin sawma khat i zat tak ciangin, Pasian i piak tak ciangin, Topa in na kitangsapna bang a sawma khat tang tawh hong thuk loin, na kisapna tawh kizui-in hong sik i Topa hi. I Topa in hong heisakin, damna na kisap leh damna, lungnopna na kisap leh lungnopna, neih le lam na kisap leh neih le lam tawh hong heisak a, hong pia i Topa hi. Tunin ka thu tawpna lamah tangthu tomno khat hong pulak nuam ing. Nidang lai-in ah India gam sungah khutdawh ngenpa khat om hi ci. Tu khutdawh ngenpa pen, aman khutdawh ngenin lam kiangah om ahih manin ah, mite a vak ciangin mite in sum pia-in, mite in na pia zel ahih manin, kumpi nam hong pai tak ciangin ah, kumpipa in ah zong vei khat ciangin aman pek khat ngen, ahi leh antang khat a nget tak ciangin ah, a nget zah sang a tamzaw, a nget zah sang a limci zaw ta pia tawntung hi ci. Ni khat ni-in ah kumpipa khuasung hong vak ding cih thei-in ah, hih khutdawh ngenpa in, oi, kumpipa hong vak ding ahih teh tuni-in ah bang pia tam ci-in ah ngaihsutna nei hi ci. Ahi zongin tua ni-in kumpipa in ah a lamdang sese in ah, hih khutdawh ngenpa muh tak ciangin, khutdawh ngenpa kiangah na tax hong pia in, na contribution hong pia in ci-in dong hi ci. Hih khutdawh ngenpa pen, hih nang kumpipa hi lel a, kei kong piak lel tawh a hau ing laih hi lo. Nang sum tampi a neisa, inn le neihsa neisa, mipil hi a, kei kiangah hih huhna hong ngen sese ci-in ah, a lungsim tawngah a hehsuah citakin suak hi ci. Ahi zongin a tawpna aman hong ngen ahih teh ci-in a ip, a kuang sung panin ah buhtang mal thum la-in ah kumpipa tungah tua a buhtang mal thum pia hi. Kumpipa in ah zong la-in tua a buhtang mal thum pen a ip sungah hong koih a, tua a ip sungah hong koih khit minute 1 kim khit tak ciangin ah kumpipa in sui malno mal thum tawh laihsakin a kuang sungah hong koihsak hi. Tu tawh paisan vingveng. Khutdawh ngenpa in kumpipa pai vingveng khit teh a kuang sung a et leh a te leklek mu-in, nuai, hih bang ahi a ci a et tak ciangin ah sui malneu buhtang ciacia pha mal thum kumpipa in a kheksak lam mu ahih manin kisik cihtakin kisik hi ci. Ka laisai, nidangin kumpipa hong pai ciang zong a limci zaw, a hoih zaw ka nget zahval nangawn a hong pia hi napi a, a vekpi in pia leng tampi tak hong pia hi ta, tun mal thum bek ngah ci-in ah kisik cihtakin kisik hi. Ute naute, tuni-in hih kumpipa sangin a hau zaw en Jesu nei hi hang. Tuni-in sawma khat lel nang citpiakna lel tawh i Topa hau lo a, ahi hang a hauh loh hangin nang kisapna bang dan ah hong laihsak nuam i Topa hi. Hong deihsakin damna na kisap leh damna ah, hauhna na kisap leh hauhna hong pia nuam. Emmanuel lahsiamah khat in ah zawnna pan hauhna cih pen deihtakah mi khat thu ngetsakin hauhna pan zawnna ah a cih leh a mi nui ngeingai in amah thunget zom sei nawn loin, Topa tua bel ci-in ah thunget zong sorry kici thei lo. Tunin i Topa in i thungetna nangawn siam lo ngen khial i kisak laitak nangawn a, a hoih zaw hong laihsak i Topa hi ve aw. Nang na nget dan ing zong thei lo, Roma lian 8na sungah na pulak dan ing zong thei loin, ahi hang Kha Siangtho in a hoih zaw in hong heisak a, tua na citpiakna, sawma khat na piakna, anpalte na piakna lel tawm bek ahi hangin a pungsak thei Topa nei hi hang. Ute naute, hih Malakhi sungah i et tak ciangin i nuntakna sungah hong kisin un, vantung kongkhakte hong in ci ahih manin, tu hun pen upna tawh om hun hi lo a, kisin hun ahi hi. Tu hun pen upna tawh maiman hun hi lo a, kalsuan khiat hun ahi hi. I upna zah i sinkhiat hun ahi hi. Tua ahih manin i upna zah sinkhia, kalsuankhia, piakhia i hih takteh Pasian hoihna kimu pan ding ahi hi. I vekpi-in ah dingto ni. Praise and worship team-te a mai-ah hong pai unla, Topa phatin. Tuni-in ah Topa mai-ah nang guta na suah loh nangin Topa kiangah hong ki-ap in. I Topa nang thupha hong pia nuam hi. Eden huan sungah singgah nam thum om a, hih singgah nam thumte lakah singkung nam khempeuh, nek theih nam khempeuh omin, a siapha khentel theihna singkung omin, nuntakna singkung om a, singkung khempeuh lak panin nam khat bek nek theih loh Topan hong piak hi. Tuni-in a sawma khat hi ta leh i citpiaknate, sumte tuni-in Pasian in thupha tampi hong pia mah ahi zongin, en i ut banga i nek khit loh dingin Topan hong ciam ahih manin, tuni-in lungngai ding hi hang. Nang nek dinga hong ciam loh, Topa hong sawl loh bangteng na ne kha hiam? Bangteng na zang kha hiam? I nek khit ding ahi lo thute, i nek khit dinga sihna piangsak theinate na ne lui thapai kha hiam? Na sem lui kha hiam? Na sumte na iplah den hiam? I Topa apin i vekpi-in ah thu ngen nuam hi hang. I Topa tungah i nuntakna, i pumpi Topa neihsa ahih manin ah, i Topa in ah tuni-in nang thupha hong pia henla, i ki-apna Topan za nuam ngiat ahih manin, tuni-in ah i vekpi-in ah hih lasak khit ciangin ah ki-ap khawm hi hang. Ken hoihna khat zong ka nei lo, Jesu Khrist hoihna ko pi in, amah banga dik a simin ka om lel hi. Aw tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong mi khial lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoih ka hi lel. hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huam a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Keimah mah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Hih aman siangtho in ah hong pom ta hi. Ama nate ka sem thei ta a, a paina ah ka pai thei ta hi. Khrist bang a nungta, ama bangin a hong bawl ta. Oh, Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak a, a hong pom ta. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huam a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a, Khrist hoihna kei a hi ta. Khrist hoihna kei a, oh, sianthona kei a hi ta. A hihna hong neisak. Halleluiah. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huam a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a, khat peuh lai. Khrist hoihna kei a hi ta. Amen. Pulak siat ta. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak. Halleluiah. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo, a huam a muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Ute naute, tuni-in ah lungngai ding hi hang. I Topa'n nang piaksun thupha hong pia nuam i Topa hi. Na innkuan sung hong lawhcingsak nuam i Topa hi. Tuni-in na lungsim na khenkhiat zah tawh na piak a lungdam lel, nang phatna lel hong sang i Topa ahi hi. Ki-ap ding hang a, thu ngen ding hang a, tua thunget ma-in ah tua i lasaksak kik khatvei sa in, tua khit ciang Topa mai-ah Topa maipha zongin ki-ap ding hang a, a tawpna ah siapa hong kahto in a thupha piakna tawh i hunte a zawh bawl hi ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, i vekpi-in Topa mai-ah thu ngen ni. I vekpi-in Topa mai-ah ki-ap ni. Tuni-in ah na piaksun hong laihsak nuam i Topa hi e. Na piaksun hong sang nuam i Topa hi e. I Topa'n nang thupha hong pia nuam hi. I Topa'n tuni-in na sawma khat, tuni-in lungdam takin na piakna mu nuam hi. Na cit piakna mu nuam hi. Na anpalte mu nuam hi. I Topa'n nang hong pungsak nuam, na innkuan nuam hong suaksak nuam, hong lawhcingsak nuam. Oh, na ngul le khawite tungah thupha hong pia nuam. Oi, shadabaha. Oh, halleluiah. Topa, oh, tuni Topa, ka nuntaknate nangmah Topa. Tuni nangmah neihsa hi ung Topa. Oh, damna pia Topa, lungdam thu kong Topa. Aw gualzawhna hong pia Topa, na tungah lungdam thu kong Topa. Aw tunin Topa, nangmah mainuai-ah lungsim takpi tawh biakpiakna, aw lungsim takpi tawh suahtakna, aw lungsim takpi tawh gualzawhna, aw lungsim takpi tawh piakkhiat zawhna kiphalna hong guan kiat in Topa. Na hoihna tawh hong zem kiat in Topa. Aw tunin Topa, nangmah itna sungah nuam hong sasak in Topa. Nangmah tonpihna sungah nuam hong sasak in Topa. Nangmah makaihna sungah nuam hong sasak in Topa. Na deihte hong deihsak in Topa. Aw na deihte hong deihsak in Topa. Na lampite hong zuisak in Topa. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta, a hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tu-in lau ding ka nei nawn lo, a huangah muangin ka om. Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Topa lungdam ung, tuni-in Kha Siangtho in nong ompih man na min kong phat uh hi. Kha Siangtho in na sem na hih man na min kong phat uh hi. Ka hihna bangkim uh na minthanna hi ta hen. Na vangliatna hi ta hen. Na min kitawisang den ta hen. Jehovah Pasian in tuni-in note khempeuh tungah mai hong tan ta hen. Na paina khempeuh ah thupha hong pia ta hen. Hong kalsuanpih henla, na tup na sawmna khempeuh tangtung ta in. Cidam thatin kal khat sung nasepna nuamsa in kalsuan ta in. Topa in note thupha hong pia ta hen. Jesu Khrist hong hehpihna thupha, Pa Pasian hong itna thupha, Kha Siangtho kilawmtatna thupha, cihtheihna gualzawhna thupha in tu le tawntungin note khempeuh tawh hong omkhawm den ta hen. Amen. Amen.